در میکنن از سمم دل او زمینی ما های چی باشه ما عقل نمیکنه ما حلقه ما بنده که هستیم که او زمین ما نباید بتیم کسا همو تق دائمی بالای شما بخیزین میغلطه چه خیلی آدم این شما سلام علیکم میبرونش بولو و علیکم سلام بفرمایید در ما خیلی منتظر بودیم شما تشکر بفرمایید زن تاجیک نامی نگینه دارم بله همین یک چی همین مرکو اوجه درجات کدستایده به خفگی فقط من یک بنده هستم که به غرض الله پروردگار ایگان چی نمیترسم یک چیز که من ضعیفم هیچ مو مردکو یا مو میشوه بخیزین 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 اوی چی خیلی گپای من نمیفهمم با میخیزن همو تق دائمی بالای شما بخیزین میغلطه چی خیلی آدم این شما یا توپوی گپا گوش میکنیم اینک ده خفه نشوینه که من به نام الله کو اوجه امی گروه بگوره تیچ شدم ای دل امی درد میکنه باور میکنه در میکنن از سمم دل او زمینی ما های چی باشه ما عقل نمیکنه ما حلقه ما بنده که هستیم که او زمین ما نباید بتیم کسا شیشتن بخیزین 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 گجا بخیزین با شیشتن تو هیچی نمیشوه نیم شخریز میگره پگه اوش اوزبک میگره دیگهش میگره دیگه الله اکبر به زمین به وطنین همین سازه آخی دریدم گودک دارم مزدار اتم رفتن نمیتونم برای که دسترم حجاب دارم هیچی گپه چی روزای ها ای برادرو شما مرده ما در پشت شما باید بیستیم نه اینکه من برام میخواه گریه کنم بگم که التماس اکو بخیدیم درست میگی مادر بگن که من در جوزی ناتور گپه گفته استم من دیلم درد میکنه امو آدم ایروزی رفتگیش من گریه میکنم این انسانو اینا خداوند شاهده دیلم دریده داد میگم در لبای جا داد میگم یادم نومرده میبینم در پیشم درم ایزدو نمیکشم میگه ای اپا پستر گبزه التماس یگون کس نفهمه ای دعیوس بیناموس ایزدو نمیکشی خداوند ترا میگه که اینی خیلی وقت داد زه ای پشتی بخیز مسلمان میگه ایزدو نمیکشین راست راست ای میلیون حلقیم وقتی پیغمبر صلی الله علیه و سلم همین جهاد بدر همون جهاد بدر سر کردن چند انسان بود مشرکا چند بود خدا قوت کرد که اینمی قد آدم شو هم خیلی میشنیم متاسفانه مادر هم خیلی در همه جا میبینیم مادرها مثلا در همه پرابلم میشه مادرها گام میزنن بعد مردکا پشت مادرش میگن اپا موجیک بده نکین انا اوتات رحمت مالدیس رحمت اوتاتون رحمت نه این روز گفتین با خدا نخی ایزو میکشم همی گپو ما ایزو میکشم برای که ما زنکم ما با خدا او روز در افق توی به چی در کامنتاری میبینیم زنکو نویسته سن که زنکو بخیزین ما با فکر مردک نداریم ای درد نیسته ای علم نیسته همو جا ما نویسیم با که بخیزین این روز شد انیخ کنین گودک اینه یه ساله دارم گودک ما میگیرم میخیزم میرم گفتم داد میگم میکشم خدمت همونجا گفتم دیگه طاقت ندارم دلم میکفه او وطن و زمین ای ما های میفهمین ای ما های شما کجا نگاه کردین دو دست زمین نیم کولا اپا همه کردو زیاده 65-70 میلیونن همه در شهری در همه تقریبا در همه شهرهای آلمان من در کلن زندگی میکردم هر هفته میتینگ میکردن یا bayrak در دستشون خیلی bayrak خودشون هر هفته میتینگ میکردن ترکا میخندن شنویسو که قریب 70 میلیونن 10 برابر دیمان یا بار وطن ایدس دادن تمام ارگانیزاسیون بین المللی وری چیدن گریه کردن ناله کردن که در ایران حق ما رو پایمال میکنن در ترکیه حق ما رو پایمال میکنن در عراق در سوریه چه تقسیم که دولتشون هیچ کس به دود یا نمیرسه چون که امروز چیز دست دادی دیگه دادی تمام ای پشت پل هم مدد خودش ای پشت پل میدوان فقط پل
ай пушти пил тоҷика ки дат кадай ай пушти пил тоҷика киштай ай пушти пил 100 сум клиент шагиртай задай мирдай и охи шармандагӣ нестай ба худо уже ман намедонам ман намедонам чӣ бигӯм инагда ман алама мегӯм ки ман ҳамин намегӯм дига ай тоҷикистоно ман изо мекашам мегӯм бовар мекунешам худо мара бахша ҳамин моро ҳамин ҳадафмон мақсад ки ҳаме ки мо миллат зинда шава ҳамҷа гуфти изо мекашам ҳамҷа манзарат мехоҳам як набинеда ғайбат неганда кадан ина таги рамазонемда бестен ҳамо одамам грубо говоря мисол гап ганда гуфтан не эймон инсоф шапрсидим я вақто худованди карим шоҳидай ҳамин Москва ба истода любой касе гап мезад ба номи Алло ай пушти иними Эмомалӣ Раҳмонов ман ба номи худо безеб ҷанг мешидам ки бовар мекуна ман надонистам ки то мо ирӯза меоем охир ман шок шидагим ирӯз ман намедонам чӣ бигӯм ҳалқ нестай ҳалқ ин хел ғурбат ба мондагиай ҳама хапай چی بگم با خدا چی بگم دلچی من نمیدونم این قدر ما گفتم просто میشته خزین ای بخزین ای چی گپه ای بخزین یا ماشید نگاه میکنم با نام خدا یا ماشیده نگاه میکنم فقط همین را گوش میکنم ما بیزار شدم روز شجداد میکنم که کی میخسته باشن که کی یگون گپ میشده باشه کی همو بیچارات ای همو عذاب میبرم او چی روزا دیده است کو ما حس میکنم با نام خدا گریه میکنم در نمازم من امروز در صبر طاقتش بتیام مردکان як пешниҳод кардам ки барои мардам ки ҳамин шумо бибинед ки ҳазорҳо садҳо ҳазор миллати тоҷика дар ҳамин Русия бо раҳнамоӣ ба ҳамин бародар Иззат Амон раҳнамоӣ кард ки чӣ хел ту метавонӣ шаҳрвандӣ бигирӣ ман медонам лайфҳоша ҳама савол медоданд ки мо чӣ хел гражданство бигирем ҳазорҳо одамҳо раҳнамоӣ кард гуфтам бибинед шумо ҳамин корро кард ҳамин тақрибан 1 миллион мардуми Тоҷикистон шаҳрвандии Русия дорад агар ҳамин нафар 10,000 нафаре ки шаҳрвандӣ дора гуфтем шаҳрвандӣ дора барама бига ки баъди аз оне ки шумо ҳамин шаҳрвандии Русия шаҳрвандӣ ки Иззат Амона масалан гифте бекор карде лағв карде парафте дар як лаҳза дигари шаҳрвандӣ шумо қадр надошта ҳамин паспортош намида пеш бимон аммо идорае ки ҳамн фейсбук чиада пеш бимон хичон пага занг мезан Раҳмонов меган ки Иззат Амона бигири ки мардам аз шаҳрвандишон даст мекашанд некими корда як камтар ғайрат дар кора ҳамин ҳазрати Иброҳим кадом замон Исмоил алайҳиссалату вассалом бобои мо баргашт то замоне ки корчара дар гулӯш монд тасмимша кулан гирифт ки ҳозир қурбониш мекунам ҳамин теға монд ҳамон замон ҳазрати Ҷабраил омад гуфт ки стоп қурбонӣ накӣ ине гӯсфанда қурбонӣ кӯ ҳамин морам замоне мисол ҳамун хуб зиндагӣ мисол ҳама чизмона беҳтаринамона ба даст меорем ки ай баҳраш бигзарем вақте ай баҳраш гузаштем худованд уро барои мо пас мета дар баробараш як неъмати хича бо як мушкилтра осон ҳамин чизе ки мехости ба уро мерасонад бафармоед як гап бародар эшон як гап гуфтаним ҳамин апашкара ки мисол ҳозир ҳамин мегем бихезем мо ҳамаи халқ хестаги ане ки ҳамсаро коргарои орган аёан ҳамаш ай пишти мо бояд шо наворан ведор кардан дар кора ки апаҷон не просто так мехезем бояд ҳамаи ҳаму одамое ки дар орган кор мекунанд ҳамаш бояд ай пишти мо шаванд баъда научен ҳозир мо ба ин хестани мо ҳеч чӣ надорад бояд як кор кардан дар кор ҳамаи наво ай пишти мо шаванд иншолло ай пишти мо мешаванд оне ки таи сраза хестан чиз қатъи худо дар ватани ма дигар ягон ҷанги дигар шаҳрвандӣ нашавад не манзурш не ки масалан дар Русия ина фардо суди ки буда ҳувайдои 5 сола фардо метавонем ки марҳабо бираванд мардам иштирок кунанд чӣ хеле ки ҳаму Иззат Амонам гуфта буд як нерӯай вақте фардо агар 500 тоҷик биравад дар суди ҳаму иштирок кунад ӯро мефаҳманд ки биё ҳамин кора ҳал кунем мадака бигирем зиндонӣ кунем вақте ки ҳеч кай пишти ӯ намехезад 3 сол шида қатли ҳувайдора ягон кас ҳолиам ӯро денаву ҷарпаро ба заго бурбарисанаш ки касалай ози акаешон як гап гуфтаниам ку барои ҳамин ози ҳамин ҳувайдои 5 сола гап зен
ҳозир як 15 ҷурай ма да Москва намо нами гапа гуфтанд ки бодор агар ки хай шумо дурен ай Питер дур мо да Питерем охир қай 500-600 агу мо мерем гуфт бачаҳои дигаре ки звонит кардем бародароне ки дар Москва бале беҳтарин фалон соата дар чӣ шавад намо сари сути ҳамо ку бибинем ки ай консулои мо чӣ хеле чӣ мекунанд ё ҳамашон криса шидагиянд ҳама ё номард шидагиянд ку ана ҳозир 20-30 нафаре ки бира бо чанд кас гап зананд ку я чӣ кунанд ку ё чӣ хеле рафтор мекунанд агар ака иззат тамом мешид ку ма бовар доштам ку ҳамаи халқа ҷамъ мекард ба оҷора мебурд не ки жалка ки мо дорем ай Москва